Azul, azul i tikkelt nniḍen, uɣaleɣ-d kan bac ad wen-iniɣ teḥbes l'émission-nneɣ zgelli, ɛla xaṭer teḍra-d yiwen ugzum n trisiti, umbeɛd yegla-d bien sûr s ugzum internet. Donc, tout à l'heure, on a eu, l'émission a été arrêtée, techniquement impossible de la faire parce que il y a eu une coupure d'électricité suivie d'une coupure d'internet. La raison, il y a un vent violent sur la ville de Tizi Ouzou, suivi de chutes de pluie, une averse de pluie assez importante. Mais et ça continue, ça continue. Il y a vraiment un mauvais temps dans la ville actuellement. Donc, je vais essayer de vous montrer peut-être les images, mais un peu noires. Peut-être vous allez entendre le tonnerre. Ad teslem i rrɛud s waṭas dakini di temdint n Tizi Uzzu, yiwen ubeḥri imahat ur s-id-necfa ara iǧehd akkagi, yeqwa yiwen ubeḥri, truḥ trisiti daki i temdint, les quartiers mxalafen, ḥaca la grande rue akked kra les rues akka i d-yettbin belli tecɛel cwiya trisiti i la voie publique, ma di les quartiers ladɣa diɣenni sennig temdint di Rǧawna, truḥ trisiti, tuɣal-d ɛla kulli ḥal tura, tebda tettuɣal-d, donc d wakini i d le problème. Surfet-iyi ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kra n les images kan akka, ma ur ẓriɣ ma tezmer ad ten-id-teṭṭef la caméra, nesɛa une caméra amateur kan akka, ad nwali ma nezmer ad d-nesɛeddi, ad d-twalim rrɛud i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Qqimet yid-neɣ. Akka d-twalam, ur ẓriɣ ara ma twalam-d kra n rrɛud akked les éclairs deg yigenni n temdint n Tizi Uzzu ass-akini. Donc, voilà, d ayifi i truḥ trisiti, umbeɛd truḥ internet, neḥbes l'émission. Désolé, donc on arrête. Azekka ad nemlil ma yebɣa Rebbi, s yir imir, ad teṣfu tegnawt, ad d-ters cwiya n ṛṛeḥma Rebbi, n lhawa lɛali. Wa ad nesqerdcet tilufa nniḍen, ladɣa ay yeɛnan la conférence de presse n Crif Mellal, Ɛibud akked Velud ay d-yellan ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK neɣ le siège n la JSK. Donc, ma ttwaliɣ dakini Ḥakim Lunis akked Yidir JSK yenna-k y a rien. C'est la caméra, la caméra, elle est, c'est une webcam élémentaire, donc on peut pas capter autre que quelques éclairs dans le ciel. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.